الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъа бихьула къуйдаса къуйде ахир заманаялде нилъ анагӀан обществалда гьоркьоб къуйдаса къуйде, ай, квешабщинаб жо цӀикӀкӀулеб букӀи. Ва гӀемерисез суал кьола, динги биччан бугила, мадрасабиги ругила, масжидалги ругила, имамзабаз гьарулел вагӀзабиги ругила, гъоб ще цӀикӀкӀулеб бугеб абун. Нилъеда лъазе ккола, цо жо лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, обществалда гьоркьоб жо цӀикӀкӀулареблъи я дагьлъулареблъи, гьелъие гӀилла, гьелъие цо бакӀалдасан унти букӀун гурого. Ва щибха гьеб унтийин абунани, тӀоцебесеб гьеб ккола нилъеда жаниб гӀакълияб къанагӀа, гӀарабаз абулеб гӀей гьаби, бичӀчӀи букӀунгутӀи. Гьеб ккола нилъеца загьирияб куцалъ гӀелму лъаялде тӀаде кӀвар кьунгутӀи. Ва гьеб лъай кӀвар кье чиясда жаниб лъугӀараб заманаялъ байбихьула гъосда жаниб къуйдаса къуйде батӀа-батӀиял аллергиябазул магӀнавиял унтаби загьирлъизе. Амма жинца загьирияб бугониги гӀелму лъазабураб заманаялъ адабгун цадахъ, ва гьединанго гьелда тӀаде жинца кӀварги кьураб заманаялъ, рес гьечӀо гьелъ инсан жив цӀуничӀого, тӀубараб куцалъ цӀунизе рес гьечӀониги. Ва гьелъ абураб ккола Шамалъул бергьарав гӀалимчи МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас, мекъияб идеологиялъул гӀадамаз жодор рахъалде ще мун вачӀуларев абидал, ташаббагьту, жив гӀурцӀанила, бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъ абун, ай гӀумру лъазабиялъ абун. Гьеб ккола цо рахъ гӀакълияб диникълъи бичӀчӀунгутӀи, лъангутӀи нилъелъ букӀи. Гьебги ккола гӀемерисеб нилъер къасе-къад чӀечӀого бетӀер гъурщида дуниялалда тӀад ургъулеб букӀиналъ, киндай гъоб щвела, киндай гъоб тӀалаб гьабила абун, нилъеца гьеб Аллагьас нилъ хира гьарун кьураб гӀакълу Аллагь лъаялдеги ва Аллагьас жиндие кьулел нигӀматазул хал гьабиялдеги, нилъеда гьел рикӀкӀун бажаруларел ругониги, гьелде нилъеца гьеб дагь гурони хӀалтӀизабунгутӀи. Цинги нилъеда бихьула гӀадамал кьулеллъун, тукан нилъее магӀишаталъе жо бачӀулеб бакӀлъун, Аллагь вихьичӀеб заманаялъ нилъ Аллагьасул лагъзаллъун лъугьуларо, нилъ лъугьула доб нилъее жо бачӀулеб бакӀалъул лагъзаллъун. КӀиабилеб гьеб щибин абунани, гьеб ккола загьириял гӀулумал гьечӀого, батӀинияб рахъалде руссараз жодоца жодор шурутӀал-арканал тӀуразарунгутӀиялъ, магӀнавияб завкъ, ай вкус жодое щвечӀеллъун жал рукӀи. Нилъеца церехун рукӀарал Дагъистаналда рахъарал тасаввуфалъул нухалда ругел гӀадамазул тӀохьдул гӀумру цӀалулаго, нилъеда гӀемер гьеб бакӀалда ратула гӀадамазул рехсулеб, кинаб даражаялде жал щун рукӀарал, жал устарзабиги гьечӀого рукӀун ругеб хӀалалъ, ай муридлъиялъул даражаялда. Гьелъие ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда рехсулелдасан ккола, жиндир муридзабаса муридзаби ругила, ХъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀан Аллагь гуреб жо жодор рекӀеда хъатӀуларел. Гьединанго муридасдаса муридас цӀехолеб буго жинда къуддиса сирругьу, жинцайила Аллагь рехсараб замания жиндир кӀалиб гьуцӀуялъул гӀадинасеб гьуинлъи батулила кӀал биххулищин абун. Гьединанго цогидаз цӀехолеб буго, Аллагь рехсолаго жиндие шагьват-лаззат щолила, хъизаналде аскӀов гӀагарлъун щоларелдасаги цӀикӀкӀунин абун. Ва жинцаго ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвалелда релълъун Алжаннатул МугӀажжала абун, хехаб алжан абун, бакъани гӀужа жинда тӀаде цо хӀал бачӀанила, гьеб хӀалги тун алжаналъуве айин абунани жив алжаналъуве жив улев вукӀичӀев. Цинги нилъ гьеб кӀиябго рахъалдасан гӀицӀлъараб заманалъ, гӀакълуялъул рахъалдасанги, загьириял гӀулумазул рахъалдасанги кӀвар гьечӀого мугьмалго тун, чанго сон дин биччан аниги, я алхӀам, я къулгьу, я какил рукну-шартӀ мухӀкан гьабичӀого, балеб как тӀаса-масаго тун, бичча-бихъанти гьабун, гӀибадаталъулъ кӀвахӀаллъун, сордо кӀудияб бугониги, рогьалил каказде рачӀичӀого, рачӀулел чиги цо хасал гӀадамал рукӀун килщаз рикӀкӀизе, нилъее доб гӀакълияб куцалъ Аллагьас загьириял гӀалимзабазе кьураб бичӀчӀиялдасанги Аллагьас нилъ махӀрумарун. Цинги тасаввуф-тазкияталъул нухалде лъугьаниги, нилъеца гьенир рукӀине кколел шурутӀал цӀунунгутӀиялъ ва нилъер бергӀин чехь нилъее бокьухъе биччан теялъ, малаягӀни къварагӀел гьечӀебщинаб жоялъухъ гӀемер гӀенеккиялъ, хасго интернет баккараб заманалъ, нилъ лъугьана доб батӀинияб завкъалдасанги гӀицӀлъараллъун. Цинги нилъее хӀакълъулелдасан ккола Аллагьас Къуръаналда жаниб мунафикъзабазул хӀакъалъулъ абулеб жо, 142-абилеб, 143-абилеб: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». Мунафикъзаби щалила гьел кколел? Гьел кколила жодоца рекӀелъ гьечӀеб жо загьиралда гьабулел чи. Аллагь жив вугила жинца гьезул гӀамалалда рекъун гьезие жаза гьабулев. Щалха гьел кколел? «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى», какиде рахъидал жал кӀвахӀалго рахъулел. Какиде рахъидал жодоца какил хӀакъ кьоларел. Как жодоца цебе-нахъе бахъун кӀвар гьечӀого толеб, жакъасеб къуялъ нилъер наслабазда жаниб гьеб гӀемерлъун бугеб киниг. «يراءون الناس», жодоца гӀадамазе рихьдае жо гьабулеб. ХӀакъикъаталда аскӀов вакъарав мискин чи вугониги, гьесда квер чӀвалареб цӀарецкаб жиндие щолеб гьечӀебгӀан заманалъ. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», жодоца Аллагь дагь гурони рехсезеги рехсоларел. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола, нужеда тӀаде макьу бачӀидал къасе нуеца рахӀатги гьабун хадуб байила как, кӀвахӀалго нуеца как бараб заманалъ, Аллагьас дол мунафикъзабазе гьабураб сипат хӀасуллъулеллъун нуж гьечӀого рукӀин. Гьанже нилъеца нилъедаго цӀехела. ХӀакъикъаталда какиде рахъидал нилъ кӀвахӀаллъунищ рахъулел, кидаде гъоб лъугӀила абун, амма какилъ нилъее лаззатищ букӀулеб Аллагьасдехун мунажа гьабун, Аллагьасдехун нилъеца магӀнавияб кӀалъай гьавулеб букӀиналъ. Цо бечедав чиясухъе нилъее ине щванани, яги хӀакимасухъе, нилъеца хӀаракат бахъула, кӀванагӀан досда аскӀов заман тӀамизе. КӀванагӀан досдаса нилъеего дунявияб иш бурчӀизабизе, нилъги рукӀула цо минут тӀаде кьеларудай, кӀиго минут тӀаде кьеларудай абун. Ва кин инсан вукӀинарев, ханзабазулги хан, дуниял гӀалам жинца бижарав Халикъ БетӀергьанасда цеве вугев заманалъ. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола чӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз, шайихзабаз рехсулеб, нилъеца Аллагьасе шукру-рецц гьабизе кколила, нилъ Аллагьас жинда цере эхетизе таралъухъин абун. Нилъ щал кколел Аллагьас къойил щуго нухалъ жинда цере эхетизе изну кьез. Гьеб нилъеца шукру гьабизе кколеб жо. Ва гьелъ гьабулеб жоги нилъер букӀине кке хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀололъун, диналъе хӀажатаб бакӀалде. Амма Аллагьасе гӀоло гьечӀунани, чи балагьула жиндие цӀа-рецц кавщулеб бакӀалде, чан гьечӀел миллионал чияс исламалъул цӀаруда бугониги жинца хвезарулел къварагӀел гьечӀебщинаб бакӀалде. Гьединго дунявияб амру-иш бугониги, дунявияб амру-ишалъул бакӀалде. Амма цо исламалъе къварагӀулеб бакӀ бугунани, хӀалица бахъулев гӀадин дов вукӀулев. Гьеб щибха? Гьеб ккола нилъее доб кӀиябго рахъ хӀасуллъунгутӀи. Гьелъ доб кӀиябго рахъ хӀасуллъичӀеб заманаялъ гӀакълуги нилъер дуниялалъул агьваазда хьвадулеб бугунани, гьединанго рекӀелъги нилъер шагьаватал лаззатал ругунани, нилъеда лъазе ккола, инсанасда тӀаде къуйдаса къуйде унтаби рачӀун гурони лъикӀлъалаби рачӀуларелъ. Гьелъ исламияб диналъ бищун кӀудияб кӀвар кьула инсан вукӀине жинца жиндир гӀакълу битӀизабулевлъун, гьединанго черхалъе тарбия кьулевлъун, гьеб кӀиялъего аслулъун жинца раккулевлъунги, ракӀ рекӀелъан кинабниги команда бахъулеб букӀин халабун. Гьеб мехалъ чиясе хӀасуллъула магӀрифа, Аллагь лъай. ГьабсагӀат нилъеца кагӀан дагӀба баниги Аллагь лъалин, дун суфияв вугин цуяс, дун салафияв вугин цуяс, нилъеда Аллагь лъалев вукӀарав анани, «ХӀайя гӀала салат» абун Аллагьасул рукъубе ахӀулеб заманаялъ вачӀичӀого цуниги гьев чӀеланде. Нуеца халабе, Имраул Къайсиде Лайлаца къуйил азарго нухалъ ахӀун букӀараниги, Имраул Къайс, мун вачӀайин абун, азарабго нухалъ дов вачӀизе вукӀана шагьванияб рукьуца. Кин букӀинаро илагьияб рукьи инсанасулъ бугунани. Гьеб буго Имраул Къайсица абурабги, Лайлал гьвел квегӀу нахъ буссизабизе жив улаго, какал ралел гӀадамазда цевесан индал, хадув нахъ вуссулаго, как лъугӀидал доз абула, Ямрул Къайсила, мун нижгун как базе щейила чӀечӀев абун. Дос доздехун абураб цӀакъаб рагӀи бу: Лайлал гьвел кагӀиде бугеб рукьуца жинда нуж рихьичӀила, жиндие гьагъаб гьвел квегӀу гӀадин нужее нужер Аллагь вукьулев вукӀарав анани, нужеда живги вихьизе вукӀичӀила. «АгӀиду салатакум рахӀимакумуллагь», нуца нужер как цӀидасан байила, Аллагь гурхӀаялин абун. Гьелъ нилъеда бихьула, нилъеца доб букӀине кколеб кӀиго шартӀ тӀубазабунгутӀиялъ, я шагьванияб лаззат нилъее кьечӀеблъи рукьи хӀакъикъияб куцалъ, нилъеда бищун гӀемерал разводал жакъасеб къуялъ рихьула. Я илагьияб завкъги нилъее хӀасуллъунгутӀи, нилъеца букӀине кколеб шартӀ, нилъ ругеб гьабулеб гӀамалалъулъ нилъеца хӀалтӀизабунгутӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго мисал ккола Эдвард Сани абулев чи, Европаялда рукӀарал хӀукуматаздасан бетӀер, жиндаса кӀиго суналъ кӀудияй гӀаданалъе, кӀудияй гӀаданалъухъ рукьиги ккун жив бетӀерлъиялдаса рещтӀарав дой ячанани, гъосие гъо бетӀерлъи биччаларого букӀиналъ. Инсан кин лъугьулев вугев шагьваталъе жинца жиндирго рухӀ кьулевлъун дов шагьват рекӀелъе лъугьараб заманалъ. Ва кин инсан лъугьинаро хӀакъикъаталда Аллагь жинда лъалев вугунани, ва гьединанго исламияб диналъулъ бичӀчӀиги жиндие бугунани, жинца кинабниги рухӀги, черхги, агьлуги, буцӀиги, малги кинабго Аллагьасул нухалде жинца хвезабулелъ. Ва нилъее гьелъие мисаллъун чӀула Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. жинца кинабниги жиндир буцӀцӀи исламалъул нухалда жинца хвезабурав. Ва чанго хӀал букӀараб жив хвезе бегьулев ва гьижра гьабун улев заманаялъ жинца кинабниги буцӀцӀи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъ хвезабизе жинца бусарав Абу КъухӀафатица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, исламалде вачӀизегӀан цеве бецав чи. Абу Бакар асхӀаб индал, радияллагьу гӀангьу, аварагун цадахъ, цинги Асмаица бицухъе, радияллагьу гӀангьаялъ, жодохъеги вачӀун гъос абунила: «Иссуца нужее щибго жо течӀинаб». ХӀакъикъаталда тунги букӀичӀила. Гъо бецав вукӀиялъ жодоца къелъ бугеб гурдуда ганчӀалги лъун гӀисинал, тӀаде ханги рехун, хамил кесекги рехун, квер хъвазе тӀамунила гъов, гьаб тани жодое Иссуца абун. Цинги гъос абунила эдиматани кӀваричӀин абун, амма щибго нахъе тун букӀичӀин абун. Ва жинца, жиндир яс Асма, жинца цинги жодода хадуб квен бусизе хӀалтӀизайи букьараб маха жий къурайшазул мушрикуна чӀвазе бегьулей йикӀугун цадахъ. Ва гьединанго жиндир лъимал хабар лъаялъе къурайшазда гьуркьуб, ва гьеб гуреб цогидаб кинабго жинца аварагасда нахъ хвезаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ. Нилъер гӀадин гуро жакъасеб къуялъ, хъизамалъе гӀадаталги тӀуран хадуб, жиндиего лафаги лъугьун хадуб, кинаниги дунявиял асбабалги рекъун хадуб, гъов вачӀина цо генерал гӀадин цо машгиталъул ящикалъубе цо 100 гъурущ рехизе, гьеб махалъги гъов вукӀина цо миллиардал кьулев чиясул мисалалда. Гьелъ нилъеца исламияб дин учузаблъун ккуна, Аллагьас умматги гьабуна учузаблъун. Нилъеда бихьулеб буго кин асхӀабзабаз жодор гӀумру кьураб, кин асхӀабзабаз жодоца гьижра гьабураб, жодор кинабго буцӀцӀиги, кинабго мина-мулк, ватӀанги тун, кин жодоца ХӀабашиялде гьижра гьабураб, кин жал ХӀабашиялдаса Маккаялде инчӀого чангиял жал Мадинаялде рачӀарал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе, Хайбар жинца бусараб къуялъ жинда лъаларила жив сундалъун вуххилев абун. Хайбар Аллагьас кьеялдалъунищин, яги Эфиопиялдаса, ХӀабашиялдаса ЖагӀфар, ГӀали асхӀабасул вац, жиндир вац, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, вачӀунищин абун. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьеб руххел халалъичӀо, тӀасияб суналъ жив гъазватул Муътаталда ЖагӀфар жив шагьидлъарав вуго. Гьелъ нилъее жакъасеб къуя цохӀо бугеб хвасарлъи бу нилъеца исламияб дин халатлъан бусичӀого рекӀелъан буси. Нуеца халабе, русу-жамагӀат рекъун гьабулел машгитал нилъер рукӀула хӀалица ралел, амма жив-жив чиясул мина-ватан букӀула Къайсарханасул кӀала гӀадин цебейилеб. Киналго рекъун балеб Аллагьасул рукъ букӀа, киналго рекъун балеб цогидаб исламалъул амру-иш букӀа, гьеб нилъер мина-ватаналдаса къун щиб букӀизе кколеб? Нилъеца абула Аллагь вукьулин абун. Аллагьасул рукъалъул каки чурулеб бакӀалде щваниги, хӀажатханалде щваниги, доб Аллагьасул рукъалъул доба тула лъабабилеб, ункъабилеб стадия даражаялда. Амма нилъер рокъоре щведал, нилъеда гъоб цӀакъго-цӀакъ лъикӀ батула. Щай бегьуларел киналгоги рекъун нилъеца доб лъикӀ гьабизе? Гьеб букӀана асхӀабзабаз гьабулеб жо. Нуеца халабе, Гъазватул АхӀзабалъул къуялъ Абу Суфян жив вачӀидал гӀемераб къукъа мушрикуназул къабаилазулги вачун, Маккаялдаса Мадинаялде 9-10 къуялда жаниб щула гӀадамал. Гьеб 9-10 къуялда жаниб Мадинаялда ругел килщаз рикӀкӀизе гурони домаха чи рукӀичӀел дагьго руго жакъа къуялде данде ккун ракъарал асхӀабзабаз чухьуда къуну бухьарав аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хандакъалъул халалъи бухъарабу 5 километраги бащдаб. Ва гьеб хандакъалъул гӀеблъи букӀараб буго, лъабго метр гӀадинасеб, ункъо метр гӀадинасеб жо, чунги чи тӀаса кӀанцӀизе кӀолареб. Гъварилъи букӀараб гьединанго жанив вуртарав чиясда тӀаде вахъизе кӀолареб. Жодохъ щибго трактор гьечӀого, жодохъ щибго жакъасеб къуялъ ругел отбойный молотокал гьечӀого, жал ракъун къечун рукӀигун цадахъ, гьеб бицулеб бугеб, Жабирица бицулеб, цинги жинца бурутӀ хъвеялъул къисаялъулъ. Гьеб ккулан хӀакъикъияб рукьи. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀун буго загьирияб, фальшивый гьересиялдаса, мавлид моцӀ лъугӀидал жиб лъугӀун улеб, хӀакъикъияб рукьуде нилъ рачӀизе. Гьедин рачӀичӀегӀан заманалъ рес гьечӀо Дагъистаналда къуйдаса къуйде неформалал цӀикӀкӀичӀого. Рес гьечӀо Дагъистаналда къуйдаса къуйде анаша цӀикӀкӀичӀого. Рес гьечӀо Дагъистаналда къуйдаса къуйде исламалъул хӀакъикъат мода-гӀадаталде сверичӀого. Рес гьечӀо Дагъистаналда многонациональный халкъ бугеб, нилъер ватӀан букӀигун цадахъ жиб-жиб нациялъул жинди-жиндир, на каждом ауле свой Шамил абухъе Шамил вукӀичӀого. Рес гьечӀо жиб-жиб къукъаялъул жодор-жодор хасав чи вукӀичӀого, жодор-жодор хасал масалихӀазде уммат бикьизавулеб. Нилъеда гьеб бихьараб киниги 90-абилел санабаз. ХӀакъикъаталда исламияб диналъ гӀадамал цуллъизарул. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ цуллъарал киниги. Сафият радияллагьу гӀангьа жи ягьудия йикӀан. Гьединанго цуги-цуги Салманул Фариси жив фарисияв ферсав вукӀана. Гьезда гурелъул гӀемерал батӀа-батӀиял мацӀазул гӀадамал. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Амма нилъеца исламияб дин халатлъан ккураб заманаялъ дагӀба бай гурунани, нилъее гьелъ щибха кьелеб? Гьелъ рес гьечӀо гӀелму букӀичӀого. ГӀелмуги инсанасе жиб щулеб букӀула загьирияб куцалъги батӀинияб куцалъги. Амма батӀинияб куцалъ гӀелму хӀакъикъаталда щвезе кканани, загьирияб куцалъги цо къадар чиясе щвечӀого гӀоларо. ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъил гӀасру жакъа гьечӀо, ГӀалиюнил Хавасил гӀасру жакъа гьечӀо. Гьеб буго гьаниб стадион бугеб бакӀалда мажлис бугеб къуялъ Дагъистаналъул гӀалимзабасан гӀалимчияс ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадил тӀехьалдасан цӀаларал рагӀабаздасан рагӀи. Жив чӀахӀиял камилал гӀадамасан жив вукӀигун цадахъ. Рес гьечӀо, сордо кӀудияб махалъ нилъ маркӀачӀуда бугулида гьоркьор имамзабазухъе хьвадичӀого нилъер лъавукълъи тӀасайинабиз. Рес гьечӀо нилъеца Аллагьасул рукъ маъва нилъ руссулеб бакӀлъун кквечӀого, кида къадгӀаги хвараб махалъ гӀаги гъуре руссулелъидал. ХӀакимги масжидалде жанив вачӀула жаназаялъул как базе. Олигархги машгидалде жанив вачӀула жаназаялъул как базе. ГӀалимги масжидалде жанив вачӀула жаназаялъул как базе. Вали-шайихги масжидалде жанив вачӀула жаназаялъул как базе. ХӀафиз Асад хвараб заманаялъ досда тӀаде жаназаялъул как бана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас. Цинги дов гӀудараб маха цо-цоязул гӀайиб щвана мекъияб идеологиялъул гӀадамазул дов гӀудунинаб. ГӀудичӀого кин букӀинеб? ХӀукуматалъул бетӀер, жиндихъа киналго чи хӀинкъулев вукӀарав, цо къуялъ дуда цеве вегун лъулев вуго гӀодов, дуца тӀаде жаназаялъул как базе щибго къуват гьечӀевлъун, щибго ханлъиялъ жиндие пайда гьабуларевлъун, щибго буцӀцӀуца жиндие пайда гьабуларевлъун, жинда сверухъ букӀараб охранаялъул къуват гуч хваравлъун, жив янгъизавлъун, чанги мискинав факъир жиндаса лъикӀав вукӀине бегьулеб гьеб хӀалалъулъ. Гьеб ккула жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. РакӀ инсанасул гӀолохъанаб бугониги, инсан гуккулебха, Аллагьасукьа хӀинкъараб ракӀни хутӀизегӀан рухӀ. Нилъ мех-мехалъ паспорталде балагьизе ккола кибе нилъер гӀумру щун бугеб абун. Нилъер чӀегӀераб рас кибе араб абун. Нилъер кьелилал цадахъ школалда, мадрасаялда рукӀарал чамав хварав абун. Ахиралда нилъеца цадахъ бусизе бугеб жоялъул. Чан ватулев нилъеда гьоркьов мусрухӀ хӀадурав чи? Чан ватулев нилъеда гьоркьов жинца хъизан-агьлуялъе васият гьабулев чи? Чан ватулев нилъеда гьоркьов нилъеца дуниял расги гуреб жолъун гьезие бицулев чи? ГӀаксалда нилъеда херлъанагӀан чангияв ватула къасаваталъ вусарав, хъагӀаравлъун, хъантӀаравлъун, бацӀил гӀамал жиндир бугевлъун, цо чӀван жинца толареб даб чахъу рехъенго гъуризейилан жив лъугьарав. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее лъазе къварагӀараб жо, вацал. ЧӀикӀаса вукӀарав Фазулав абун кутакалдасан бечедав чи. Бухари тӀагъур зудубе рехидал гӀудубе буртулароанила Салатавие мегӀералда тӀад досул гӀияде-аде ккун гуруго. Дос абунила жив хун хадуб, жиндир кӀиябго квер двализе биччайин жаназа бусулаго, гӀадамазда лъазе букӀине жинца цадахъ щибго бусулев гьечӀеблъи. ГӀурусазул офицерас гъосда абидал, Фазулавин, дур мина кинабин чӀикӀаб абун, кӀудияб хъала батилин гъосул ккун, гъос хубалалъ вугев цо паж бихьизабунила гъоба бугин жиндир мина абун, ахир рес гьечӀо гъуре киналго руссичӀого. Киналго руссичӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъер улеб поезд кибе щун бугебиле лъазе. Кире нилъ улелиле лъазе, кинеб нилъер къисмат букӀине бугеб абун лъазе, гьелъие нилъ хӀадуризе заман щвезегӀан цебего, ГӀумар асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьуяс: «حاسبوا أنفسكم», нужеца нужер напсазул хӀисаб гьабе, «قبل أن تحاسبوا», жодор хӀисаб гьабизегӀан цебе, «وزنوا أعمالكم», нужеца нужерго гӀамалги цӀай, «قبل أن توزن», жиб цӀазегӀан цебе абун. Мисриялда цӀалулел заманаялъ гьанибе Дагъистаналде улел туристаз челнакал жодода абулеб букӀараб, самолеталде тӀаде рахизегӀан жодор кинабго сумка къайи цӀалан, вес цӀикӀкӀун, килограмм рикӀкӀун долларал кьечӀого рукӀизе. Нужеца хал гьабе, нилъеца сумкаби цӀала, амма гӀамалал цӀалев чи чан ватун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, чӀахӀиял вализабасан чанги чи рукӀанила къасе кьижизегӀан жинца къуялъ гьабунщинаб жоялъул хӀисаб гьабун. ЛъикӀаб гьабунани Аллагьасе шукру гьабун, квешаб гьабунани жинца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьел дуниялалъул кӀудулъи буцӀцӀудалъун бугеб букӀа, хъулухъалдалъун бугеб букӀа, чорхол жаналдалъун бугеб букӀа, рес гьечӀо цо къуя жиб гӀуду буссичӀого, гьеб буссараб киниги. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз назмабазда хъвалеб бу, дуниял гӀалам жинца пана гьабурав, машгьур гьавурав КӀикӀуниса ГӀусман кивейила вуссарав, ГӀали ГӀалиев кивейила вуссарав, ва жеги байтазда хъвалеб ккола гӀаламул мулкалда улкаби ккурал мулуказул ахир сунде буссулеб, месед гӀарацалде мучӀан хьвадарал чӀухӀарал ханзабаз хабар щиб улебан. Къасе руйзегӀан батула унти диагноз, нусго батӀа-батӀияб сагъ гьабизе кӀолареб. Жакъа гӀадинасеб бужилъ гьечӀеб гӀумру нижеда лъаларо, жакъа гӀадин хьулги халатаб гӀадамазул хъантӀи-хъагӀиги бугеб гӀумруги нижеда лъаларху. Жакъа гӀадинасеб. Гьеб ккола, гӀадамал Аллагьасдаса гъафуллъараб махалъ, Аллагьас гъол жодор напсаздаса гъафул гьари, жодода лъангутӀи кибе жодор къисмат ине бугеб абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ГӀемер халабунги щиб абилеб, лъикӀаб чудуе цо кьабураб цӀвал гӀолин абун. Ахир абунги, ассаламалъулги цо кӀиго рагӀи абеян абун бугелъидал, нилъеда лъала, цо диникъав чи вугунани, гьев чияс 15 къоазарго гъурщиде газетал хъвала. Цинги нусго батӀа-батӀа известия абун, цинги гьаб абун, аргументы и факты абун, цинги нусго батӀа-батӀияб хъвала. ХӀакъикъаталда жинда жаниб хъагӀан хъирщаниги, жиндие хӀакъикъияб пайда бати дагь гурони букӀулареб дуниялалъул политикаги дагӀба-рагӀиги гурунан. Нилъеда абизе кке, цинги исламалъул газет хъвайин абун. Гьебги ккола цо ахир заманаялъул гӀаламатасан гӀаламаталъ. Цо-цоял лъугьула гаргадизех. Илдасан финансал ругила, илдасан гӀарац бугилан лъугьула ревизияби, отчет гьабизе. Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс, мунагьал чурав СагӀид МухӀаммадил муфтилъун вугев замане ЧӀикӀа машгиталда абуна, гьаздаса лъикӀал щулел анани жакъаго кьейин абилаанила гьезухъе. Гурищха? Гьаздаса лъикӀал щулаанани. Нилъеда лъазе ккола, нилъее щварал лъикӀазул хӀурматги гьабун рукӀизе. ХӀурматги гьабун рукӀизе. Рехъен кӀудулъараб махалъ расходал гӀемерал рукӀула, «Широкая страна моя родная» абулеб кечӀ цӀализе тӀамулаан ниж школалда ругел заманалъ. Дов «Широкая страна моя роднаялда» хьвадизе ккараб махалъ шайи гьечӀо вуги гӀоларо. Центрбанкги нилъехъ гьечӀеблъидал, дол олигархазги жо кьоларо, яги дол реццун гуруго, яги цо вали-шайих вахъун гуруго, яги цо хӀаким вахъун гуруго. Гьелъ рес гьечӀо нилъецаго мискинзабаз нилъерго дагьа-макъаб жоги данде бан исламалъул гьуку цебе бачичӀого. Гьеб букӀана дун руководитель вугев заманалъ неца кукрекалда абурабги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нужер гьаниб гьитӀинаб квартал машгиталда гьеб кӀалъай гьабидал, руччабаз меседил рахасги рехун буго гъобех. Руччабаз жодорха баргъичги рехун буго меседил гъубех. Дица Аллагьасе рецц гьабула, нилъер руччабазда гьоркьоб дагьалгӀаги чи камун гьечӀелха, дой Гьарун Рашидил хъизан Зубайдат гӀадиласех. Долда бихьидал, долда бихьидалха. ХӀежалде араб заманаялъ ГӀарафаялда, Минаялда бугеб лъел кьеч хӀажизабазе жиндие ирсалъе бачӀарабги, жиндирго бугебги кинабго бечелъи месед гӀарацги кьун долъ канал бахъараб жакъаги цебе бугеб ГӀарафаялде, Минаялде, Муздалифатале чанго хӀажизабаз жодор замания жиндасан пайда бусараб. Нуца халабе доб каналищ дос лъие лъикӀаб жакъасеб къуялъ, домахалъ букӀараб, жий хун хадув гьурудахъ ине бугеб буцӀцӀийищ? Кинаб лъикӀаб букӀараб? Дагъистаналдаги чанги бихьинчиясдаса яхӀ бугеб чӀужугӀадан йиго. Аза-азар бихьинчиясухъ цо жилца расги кьоларе. Нижеего цояс бицараб ккола гъува Хушеталда, МагьдихӀажи вугев заманиялъ, Аллагь жиндие сахлъи кьеги, машгиталдехун цо дагьаб цӀурей бугев чи вукӀун вуго. Гьанже машгиталъе кумек гьабейин абун чи араб заманиялъ, бечедав гъорусас кьулеб букӀун 20000, 30000 гъурущ. Нахъа эхетарай чӀужуялъ абун буго русасдехун, мун нечоларищила Аллагьасул рукъалъе гьеб гӀарац кьезе, доб жиндие шуба бусизе нахъе тараб гӀарац кьейин абун. Шуба бусизе нахъе тараб гӀарац кьейин абун. Нилъехъ гӀарцал руго, вацалха, дица гьечӀин абулар. Дол гӀарцал лъала нилъер, дой ясалъе бахӀаралъе чумадан битӀулеб мах. Доб гӀарцал лъала нилъер, доб бетин гьабулаго нусго батӀа-батӀияб хириялдаса хирияб машина нилъеца прокаталъе кколеб заманалъ. Доб гӀарцал лъала нилъер, жакъасеб къуялъ гӀадатлъун сверараб обручальный кольцо дой абуралда балеб заманиялъ, умумузул заманиялъ 10 бетин данде къаниги, цинги бахулеб букӀинчӀеб расходалги хвезарун. Амма нилъеда доб бихьизе къварагӀун буго Аллагьасул нухалъулъ. Аллагьасул нухалъулъ. Цо тӀарикъаталъул устарас абулеб букӀараб бу, гьанже рукӀулила ал жиндие щибде къварагӀун буго, кинде къварагӀун буго абун, жиндие гъоб жакъа щиб абизейила доб ИхӀя бусулеб къуялъ батичӀеб рукъу букӀараб гӀакаги бичунха. Нилъее къварагӀун буго исламалъе гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьабизе. Вали вахъунин, муфти вахъунин, цо гӀалимасе цингиха цо цӀар щунин, доктор теха, яги цояв чемпион вахъун вачӀунин, дуваса цоявги гӀуду тӀамун, яги гьаниса цоги жо щунин, гьаб хӀал букӀина нилъер доцо дун гьитӀинамаха бетин букӀулан кьурдан хъулеб, ас долъухъе кьула тӀил, долъ асухъе кьула тӀил, цинги кьурдула цадахъ гурищха? Я. Нилъее гьеб тӀилалъ щиб кьелеб, расги пайда гьечӀеб чӀубугояса кьезе жо бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Цо къуялъ рес гьечӀо ахиралде чи щвечӀого. Цо чӀикӀаса вукӀана Расул абун лъикӀав чи, чӀахӀиял муридзабасан хвезе муцӀа цеве ватан дида гъох. Хатмуялъул рукъу хатму байбихьизегӀан рехе бухдулги риччан. Гъос нижеда абуна: «Гье, дуниял, дуниял, жуго гуреб жо букӀун бугил. ДугӀа гьабе, дир вас, дугӀа гьабейин», – абуха. ДугӀа гьабе, дир вас. Рес гьечӀо цо къуялъ гъов Расулиц абураб рагӀуде щвечӀо. КӀикӀуниса ГӀали-хӀажияв вукӀа, Кукрекалдаса Муса вукӀа, Хасавюрталдаса Сурхай вукӀа, базар хъатикь бугев вукӀа, тукан хъатикь бугев вукӀа, банк хъатикь букӀев вукӀа, ахир цо къуялъ рес букӀуларо чиясе мукъ-рукье балагьичӀого. Гьеб лъаларо кида букӀинеб абун. Может, анализал кьезе арамахалъ анкьидасан вукӀизе бевла. Может, цо лъабго суналдасан вукӀизе бевла. Может, 10 суналдасан букӀине бевла. Но кида къадгӀаги гьеб букӀула гӀемер халалъичӀого. ХалалъичӀого. ГьабсагӀат дун вукӀи 56 лъугич, 60-70 гьаб замане чамас гьеб балев. Хьулал халалъиялъ гуккарав гӀемерав ахӀмакъ вуго жакъасеб къуялъ, хӀакимлъудаги гуккарав, бечелъиялдаги гуккарав, диналдаги гуккарав, метер гьабилес, гьейса гьабилес жиги гӀулухъанго гьечӀищин абун, амма гӀулухъанго ватичӀев къасе руйзегӀан Аллагьасул къадар щун ине ккарав. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀиз. Аллагьас нилъедаса мехтелги гьаклъиги нахъеги бусаги. Ва хьул буго, цинги нилъеца гьабулеб жо исламалъе барахщичӀого гьабилин, барахщарав чиясул дин кколаро. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нижее гӀелмуялъул къимат бугев дир васасдасаги. Щайдал дир васасда гъин бихьичӀо гӀелму тӀалаб гьабулаб. Шикарни мадраса, эбелалъ хадур рачӀулел перашкаби, ниж гӀадинан подвалахъги, ниж гӀадин къватӀир цӀалулел махалъ гӀалие 2000, 3000 доллар дирго кисиниса хвезеги абун мискинаб рукъ букӀигун цадахъ дос гьабун гьечӀеблъидал, досие доб дие гӀадинан къимматаб букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьелъ исламияб диналъул къиммат букӀине кканани, нилъеца бищун букьулеб жо гъолъие хвезабизе ккола. Имрал Къайсидав мукӀаран Лайлаца, Лайлаца Къайсин бахъун ракӀ кьейин абун ракӀги кьелан дас. КъутӀун квер кьейин абун кверги кьелан дас. Гьеб цо шагьванияб рукьуца чи гьеле вачулеб махалъ, цо илагьияб рукьул дагӀба нилъеца балеб махалъ, цо дагьаб гӀаги нилъецаги гӀуж куц гӀаги гьабизе бегьиларищ? Бегьилия бегьилариле? Бегьулелъидалха. Нилъеца АхӀулгохӀалъул бицула, дора хварал шугьадаазул бицула, жиги-жуги лъикӀал чагӀазул назму цӀалула, УхӀудалда, Бадралда ниж рукӀара анищин дуе кумек гьабизе. Гьабила кумек буго гьабеха. Гурищ вугевха, УхӀуд, Бадру нахъ буссизабизе кколеби? Жиб-жиб гӀасруялъ бугедал УхӀудги Бадруги къварагӀарав чиясех. КъварагӀарав чиясех. Ниж Хасавюрталде рачӀараб заман расги лъияб заман букӀ, изан чӀвадулеб хъулеб заман букӀ. КӀиявгуни лъиме дирги букӀичӀо. МагӀарухъ рахӀатал гӀурурагӀалда гьекъун чайги кеп бусун гӀумру тӀамизе гьукъарав чи вукӀани? ВукӀичӀо. Радал къватӀире улан къасе жани рачӀинищ рачӀинарищин лъалароах. Лъалароах. Гьелъ рухӀги кьезе ккола кканани, буцӀцӀиги кьезе ккола кканани, кинабго кьезе ккола. Гьедин гурони гьаб исламалъул цебе уларо, ислам цебе инчӀунани нилъер хӀалги лъикӀ букӀулар. Бокьанани цере а, бокьанани нахъе-нахъе щетӀадухъе а. Нилъехъ буго выбор Аллагьас дун тӀаса бищизе. Нижеца гьаниб толев вуго, халалъун гӀайибги гьабуге. والحمد لله رب العالمين.